Салам алейкум, гьуьрметлу аялар! Чаз виридаз малум тирвал, Дагъустандин девирдин диб эцигай шаир СтӀал Сулейман хайидалай инихъ 150 йис тамам жезва. Ва къенин чи тарсунин кьил я Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан уьмуьрдин ва яратмишунрин рехъ. Тарсунин мана-метлеб: шаирдин уьмуьрдикай ва яратмишунрикай малуматар гун. Аялар, чаз малум тирвал, алай йисуз чи хайи СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин 90 йисан юбилей къаршиламишзава. Чи район кьиблепатан районрикай лап чӀехи район я. Ам сифтедай чи халкьдиз Кьасумхуьруьн район яз чида. Чи чӀехи шаир СтӀал Сулейман дидедиз хьана 100 йис тамам хьунихъ галаз алакъалу яз, 1969 лагьай йисан 12 лагьай майдиз Кьасумхуьруьн райондиз СтӀал Сулейманан тӀвар гана. Зи хайи райондин тарих, ам адан бажарагълу рухвайринни рушарин баркаллу крар, бинеяр я. И крарик гзафбуру чпелай алакьдайвал пай кутуна, хуьруьн тӀвар хкажна. СтӀал Сулейманан район вирибуруз машгьур я, крар адан вилик тухуз чун гьамиша гьазур я. Аялар, СтӀал Сулейман халкьдин шаир, советрин девирдин диб эцигайди я лугьун тӀимил туш. СтӀал Сулейман хьиз гьич са шаирдини акьван фад кесиб лежбервиляй тӀвар-ван авай шаирвилиз хкаж хьанач. Шаирдин йилув гунин себебрикай кьилинбур советрин власть гъалиб хьунни адан ачух хьайи бажарагълувал я. Аялар, чаз шаирдин уьмуьрдин рекьикай суьгьбет ни ийида? Саида, лагь кван, чан руш. Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейман 1869 лагьай йисан 18 лагьай майдиз Агъа СтӀалрин хуьре дидедиз хьана. Ам фад итим хьана, гьавиляй аял чӀавалай вичи са капӀ, фу къазанмишиз башламишна. Ам ахци зигьин ва кьатӀунар авай, жегьилдихъ чӀалар туькӀуьрдай бажарагъ авай. Ам сифте хуьре, ахпа районда, республикада ва чӀехи советрин уьлкведа Ашукь Сулейман, Шаир Сулейман, СтӀал Сулейман яз машгьур хьана. Ам азадвал ва гьахълувал кӀани, намус михьи ва залумдиз акси, халкьдиз къуллугъзавай хъайриман инсан тир. Аферин, чан руш. Раида. Шиир «Тербия». Фагьумна маз бязи межлис, анал акъвазун хъсан туш. Жуваз лазим тушиз силис, дин гафар жузун хъсан туш. Нубатсуз чӀаларал рахаз, кӀан жемир вун секинз акъваз, загьирда ви вилер ахъаз, батӀинда ксун хъсан туш. Эй, фекъир, вун тежена шир, вилер буьркьуь, япар бешир, эвел тӀвар эхцигна къучи, гуьгъуьнлай зурзун хъсан туш. Фагьума дуьньядин гьалар, бязи инсанрин хиялар, туна чанда кьуру ялар, гьич келе ацӀун хъсан туш. Ахмакьвилик квай азарар, чир тахьун я хийир, зарар, эвел михьи тир пӀузарар, гуьгъуьнлай кьацӀун хъсан туш. Яргъи гафарикай вучда, эхир гьатда кьил къурушдай, жуван кӀвачера арушдай, финер асун хъсан туш. Гьар гьи касди ийид зулум, эхир вичяй акъатда гум, зи акьулди фитнедин тум жуван сала цун хъсан туш. Ша, межер вун акьван яргъа, мус чир хьуй ваз ериш, яргъа, эхир кьил акьада чарха, гьич келе ацӀун хъсан туш. Эй, фекъир, дели-дивана, иер фагьум ая вуна, дуьз лугьуда Сулеймана, масадан тӀуб кӀасун хъсан туш. Аялар, СтӀал Сулеймана вичин уьмуьрдикай вуч лугьузвай? Зейдуллагь, лагь, чан хва. Зи буба лежбер итим тир, амма бахтуни чин тахьузвай, крар дуьзмиш тежезвай лежбер тир. Вичелай гъейри масад такӀан, чин чӀуру ва дахай дидеди вичи чирай Гьажи КӀатӀин гъуьлуьн лавашар захъай чуьнуьхдай. Зун гьикӀ тевледай ханатӀа, гьакӀ тевледа маларин арада чӀехини хьана. Вичелай гъейри масад такӀан, чин чӀуру, и макъамдикай зи рикӀел фитединидилай гъейри са затӀни аламач. Аферин, чан хва, ацукьа. Сулеймана мад лугьузвай: зун гьеле дидеди хадалди, бубади са себебни авачиз ам рахкурна, маса паб гъанай, зун халудин тевледа ханай. Бубади авур и кар дидедин мукьвабуруз залан хьана, такӀан хьана, абурун ажугъар абуру залай къахчунай. Гьич дидедин некӀедин дадни акваз тун тавуна, абуру зун иски пекерик кутуна бубадин ракӀарихъ гадарнай. Зи уьмуьр гьа и саягъда рикӀин тӀарвилелди башламиш хьайиди я. Аялар, и гафара чуьнуьх хьанвай мана-метлебдин гафарихъ гьихьтин зурба, яцӀу хъредин инсан хьайитӀани зурзурда. Аялар, буба кечмиш хьайила Сулеймана вуч авунай? Ни лугьуда? Фарид, лагь чан хва. Буба азарда кечмиш хьайила, 13 йиса авай Сулейман вичин кьил хуьз Дербент шегьердиз фена. Ина етим гадади кьуд йисуз са девлетлудан ципиздин багъда къуллугъвал авуна, балкӀанар хвена, кӀвалерихъ элкъвена, амма жибинар виликдай хьиз кьиф къекъведайбур яз амукьна. Генже Самарканд, Баку шегьерда фялевал авуна. Къазанжини тахьайла, Сулейман эхир хуьруьз хтана. Хуьре са кесиб рушал эвленмиш хьана, мад ам хуьряй санизни хъфенач. Аферин, баркалла чан хва. Са сеферда хуьруьз атанвай ашукьриз яб гайила, Сулеймана кьатӀунайвалди, абуру лугьузвай гафар адан кьиле гьар юкъуз эзбер жезвайбур тир. КӀвализ хъфена, тафтунин чкадал гъиле бармак кьуна, Сулеймана вичин уьмуьрда сифте билбилдикай чӀал туькӀуьрна. Мягькем кьуна вуна а тар, тамам яни бес амай шартӀар, саймиш тийиз чи жемятар, хупӀ къенида ви чан билбил. Аялар, и шиир манидиз элкъвена ва чи манидарри тамамариз гзаф йисар я. Исятда чна «Билбил» шиирдихъ манидалди яб акалда. шиирар туькӀуьриз ва абур юлдашриз лугьуз эгечӀна. Адал Ашукь Сулейман тӀвар акьалтна. Аялар, квез шаирдин гьихьтин шиирар чида? Фекьияр. За лугьун квез квекай хесет, гъавурда куьн гьат, фекьияр. КӀантӀа куьне ая гуьзет, лап иер дикъет, фекьияр. Зи рикӀ халкьари куьн гатуз, техил хтайла хци-гъутуз, кӀватӀиз ам ичӀириз, кӀатӀуз, тӀалабиз закат, фекьияр. Санал гуз хьайитӀа садакьа, жеда куьн межлисдин юкьва, аждиз жеда пара мукьва, ийиз гьерекат, фекьияр. Гьич чидан квез квекай хесет, гъавурда куьн гьат, фагьум куьн заз етим, есир, заз чидайди куь рикӀин сир, гьакӀ я агьвалат, фекьияр. Куь акьул кьаз куьне дерин, лежберрал ийиз хуьруьн, хуьрек кӀанда даим ширин, кӀвални жен хелвет, фекьияр. Даим сан Поповдин чай, Магьуд чухва, ластик валчагъ, гар галукьнамаз жезна чагъ, жедач квез хийират, фекьияр. КӀелзамазди са илифар, закатдикай рахаз гафар, акъатзамаз пуд варз гатфар, жедач шешел къачу, гьат, фекьияр. Гатуз жеда квев дамахар, ахъайиз межлисра махар, гьар йифиз аквадай ахвар, жедач квез хийират, фекьияр. Гьамни инсаф жедан мегер, акьван пехил хьун хьуй рикӀер, кутуна дуьньядик ленгер, чӀуру ян ният, фекьияр. Аждикни жен пара ягълу, гьавайда руфунар дулу, кӀаник хьиз каткида дулу, жедач квез хийират, фекьияр. Гьардан вилик са истикӀан, веш шекербул такурай кӀан. Сулейман, квез жемир такӀан. ГьакӀ я гьакъикъат, фекьияр. Ацукь, чаруш, баркалла. Саида. Девлетлуяр ва чиновникар. Я стхаяр, пул авайдаз начальник уртах хьана хьи, вичиз девлет бул авайдаз кесибар алчах хьана хьи. Иеси кьей добрым утром, инсаф ая вуна, залум, кесибариз гумир тӀун рум, халкьдиз вакай мах хьана хьи. Гьакъ кьиляй кьилиз фидани, куь крар дуьз жедани, сагъ хьуй, лугьун до свидания, им маса саягъ хьана хьи. ГъуьруьЛ тӀвар эцигна мука, некӀедиз лугьуз молока, чукӀулни шиш, кастрюлька, ихьтин къаб-къажах хьана хьи. Кьулувай цӀуз лугьуз агун, киридиз лугьуз прогун, къуьнел хьайила яру пагун, тӀишерал къармах хьана хьи. Кьве чин акьалтнамаз вичел, ришвет къачуз, тагуз мажал, кесибариз лугьуз пошёл, ибурув дамах хьана хьи. Кар фагьумна Сулеймана, бязибур хьана дивана, кесибар амаз хъсана, бязибур уях хьана хьи. Шиирай чаз аквазвайвал, девлетлуйризни чиновникриз аксибур, абурун азгъунвал, гьахъсузвилер писламишзавайбур тир. Санлай къачурла, Сулейманан уьмуьрдин эвел чкӀай, чими къулни, жими хуьрек, дидедин некӀедин дадни такур азаб-азиятдин яцӀа башламиш хьана. Эхь, бубайри лугьудайвал, зегьметди инсандал абур гъида. Амма къейд авуна кӀанда хьи, аял вахтара зегьметар пара хьанатӀани, Сулеймана са вичин бубадиз хьиз зегьметди тарифдай хьтин чин ганач. Яргъал йисара гъурбатда къазанмишиз кӀвалахал хьанатӀани, Сулейман вичин ватандиз, хайи хуьруьз, гьа вичел фидайла алай валчагъдинни бармакдин кьиф къекъвезвай жибинрин иеси яз хтана. Йисар къвез алатзавай. Амма етим хьанвай Сулейманаз вичин хсуси хизан кутунин кар регьят тушир месэла яз акъвазнавай. ГьикӀ ятӀани, жегьил гададин бахтунин варар ачух хьана. 30 йиса авай Сулейманаз са касни авачир етим руш Марият жагъана. Гележегдин уьмуьр санал тухуда лагьана рази хьайибур гьамишалугъ яз хуьре амукьна. Агъа СтӀалдал чпиз гьана чпин гъилерал са гъвечӀи кӀвал эцигна, са кӀус фад гьакъидихъ жуьреба-жуьре кӀвалахар ийиз хьана. СтӀал Сулеймана Марият шиир кхьенва. Исятда чаз Арасханова Аминади а шиир устаддиз кӀелда. Шиир Марият. И Куьреда чаз, етимриз, акурди туш рагъ, Марият. Кесиб-кесиб чаз, етимриз, чанар хьанач сагъ, Марият. Бахт юзанва, атанва зун, и жагъирдиз акваз кӀанзава. Къуьлер дегиш хьайи дугун, заз я женнет багъ, Марият. Атанва заз гафарин ван, рахана зав халис инсан, ви суьрет, ви къамат масан, зи чандин я тагъ, Марият. Немишар сад хас хьайила, Наврузбегни свас хьайила, чаз чиша сад кьас хьайила, рикӀин я чи чагъ, Марият. Сулеймана ахъайна ваз, рикӀин гьарай гьа икӀ гьараз, дад-бидад, вун лувар хьухь заз, тамир вилел нагъ, Марият. Аялар, шаирди Сальянрин сергьятра яр-емиш, куьл-кӀарас кӀватӀиз хьана. Магьмудхуьруьн Сальянрин агьалийрал шаир мукьвал-мукьвал гьалтдай, гьатта гуьгъуьнлай ада вичиз са бязибурукай хъсан танишарни кьунай. И кар чаз шаирдин «Куьредин 17 хуьр» шиирдай хъсандаказ субутзава. «Куьредин 17 хуьр» Османова Алинади чаз устаддиз кӀелда. «Куьредин 17 хуьр». Байкъуш хьайи хенжел кӀеле, ажеб агъузар чка я. Гьич хеник кими жеч кӀвале, гьамиша азар чка я. ВацӀун и пад я мамрачар, циф алай физ жеда гужар, гьар никай къвез ветӀрен лужар, ам гзаф мурдар чка я. Ахлад, аку цӀелегуьнар, тха лугьуз жед луькӀуьнар, чеб чпивди жеч чуькӀуьнар, лап мирдим азар чка я. Магьмуда хуьр алакьун тӀал, масдан бакъудли жед кӀватӀал, гьич чи тама тач чи мягътӀал, лап кефи къунбар чка я. Адлай вини Сальянар, якӀ це лугьун, я куь гьунар, гьар кӀунтӀалай ийиз ванар, гьахьтин гирифдар чка я. Адалай и пад я барбарар, вацӀун кьилел кьуна кьарар, гьар патахъай тамни тарар, халис ам вакӀар чка я. Хизанди кьей ина гьикай, лугьуз кими жеч чпикай, са кас гьалтна зал Испикай, ам куьруь фурсар чка я. Адалай и пад я цӀарахар, са пад дере, са пад чархар, кьежей къуз тим жеда ярхар, рекьер, хуьлер дар чка я. Сада-садал иман тегъиз, мумкин тач ваз гаф куьтягьиз, са къуз фена зун гъетягъиз, фитнедиз пайгар чка я. Анзук чаруш. Саида, давамар куь шиир. Ахпа мас Агъа Хъартасар, ишлемишдайбур я яцар, кӀвалахдайбур, папар, сусар, кӀандай кьван бизар чка я. Гьар никай къвез кьушун-кьушун, гьафтедин къуз жез алтӀушун, алиш-вериш, гунуг къачун, Кьасумхуьр базар чка я. Ахпа мас Агъа Арагъар, киш физ хкахьна чирагъар, чувудри ийиз гьараяр, ам чӀакьар-пакьар чка я. КӀвач стхаяр, вахар, базардиз физ гьич жеч ахвар, Алид хуьрел куьз папӀахар, гьар масад устӀар чка я. Са кас гьалтна зал Сейидай, гафунал амал тийидай, абур кьуна за кьейидай, гьахьтин бейхабар чка я. Гьелбетда, жед мулкуниз дар, ам заз чидач авай кьадар. Гена пис туш а Алкьвадар, илим гьам тарсар чка я. Куьр хуьруьнви рахатзавай, жузудай гаф, вун гьинавай, кьин кьунукь я гагь гьадавай, гьахьтин дилавар чка я. Ахпа мазди пуд стӀалар, гьар кӀвале жед 10 аялар, пис туш дерин а хиялар, гена арифдар чка я. Бажарагълу шаир СтӀал Сулеймана и цӀарар алатай асирдин сифте кьилерай, 1920, 1925 лагьай йисара теснифнай. СтӀал Сулейманан шиират гьикьван кьезилди, азадди, камалуди хьайитӀани, заз чиз адакай кьетӀендаказ ва эхирдалди лугьун лап четин кар я. Лагьана кӀанда, Сулейманан уьмуьрдиз ва яратмишунриз хъсандаказ чи алимри, шаирри, писателри, литературоведри, критикри къимет гана. Аялар, Максим Горькийди СтӀал Сулейманакай вуч лагьанай? Ни лугьуда чаз? Максим Горькийди 1934 лагьай йисуз Москвада кьиле фейи гьукуматрин советрин писателрин сад лагьай съездал шаир СтӀал Сулеймана адан камалдиз, къаматдиз гзаф еке къимет гана ва 20 лагьай асирдин Гомер тӀварни гана. Шаир СтӀал Сулеймана ахьтин гьейран жедай эсер авуна, ам кӀел-кхьин тийидайбур са акьуллу кьуьзуь касдин президиумда ацукьна. Ада гьикӀ шиирар кушкуш ийизвайтӀа заз акуна. Ахпа ада абур инсан гьейран жедай тегьерда гуьзелдиз кӀелна. Аферин, чӀехи ацукь. Исятда чун, аялар, СтӀал Сулейманан иштиракавал аваз Москвада кьиле фейи писателрин съезддин видеодиз килигда. Üzün qoca yavaş-yavaş mənzilin İrağa gəldi. Her Zeynel yoldaş ula bir gülməyə gəldim. Aşağı aşağı neçə ölkə, dəmirlərin yolun bürkə. Yaşa yoldaş Məhsün Gürkə, bir onun işığa gəldim. Большой простор нагорных стран приветный знак поэту дан. И вот я, стальский Сулейман, на славный съезд певцов пришёл. Шиир «Яшамиш хьуй Максим Горький» устаддиз кӀелда чаз Алимирзоев Марата. Яшамиш хьуй Максим Горький, заз еке гьуьрмет авуна, жезамай кьван пара еке, лап пара регъбет акуна. Фагьум, фикир, акьул дерин, рахун къене мезни ширин, за фагьумна зи гафарин еке тир къимет авуна. Дугъридан зав рахадай гаф, ширинвал кваз гьакьван гзаф, жезамай кьван пара инсаф, заз гьакьван муьрвет авуна. Ам са кар заз хьана гьайиф, юлдашдин гьал тӀимил зайиф, вичин патав заз теклиф, лап ширин суьгьбет авуна. Кесиб юлдаш рехъ гваз, дуланмиш хьунухъ ягъараз, СтӀал шаир Сулейманаз еке тербият авуна. Аялар, СтӀал Сулейманакай масабуру вуч лугьузвай, ни лугьуда заз? Машгьур писатель Шолохова икӀ лагьанай: СтӀал Сулейман халкьди вичи чӀехи авур, амма советрин властдин девирда еке машгьурвал къазанмишай халкьдин халис шаиррин жергеда ава. Ацукь, чан хва, аферин. Низами, давамар це. Малум тирвал, шаирдиз кӀелиз-кхьиз чидачир, амма адан акьулди, камалди деринай цумна кьиле тефидай кьван гьава тир. Сулейманан шииратдай санлай къачурла, вич яшамиш хьайи девирда экуь цуру, пис хъсан аквазва. Ацукь, чан хва, аферин. Мадни тажуб жедай кар ам я хьи, кӀел-кхьин тийижир, чирвал авачир савадсуз Сулейманаз девирдин сиясатрикай, политикадикай хъсан хабар авай. И кар чаз адан «Фекьияр», «Судуяр» шииррай ачухарнавай рушватбазринни фендигарин къаматрай аквазва. «Судуяр» шиир устаддиз кӀелда чаз Набиев Мирзеди. Авач кьван куь чанда инсаф, са зерре мирвет, судуяр, гьич кьабулиз кесибдин гаф, тагайтӀа ришвет, судуяр. Сят 9-да куьн жеда судда, иблисди куьн тада худда, гьахъ гвай кесиб куьне куда, тагайтӀа къимет, судуяр. Килигиз акъвазда куьн чиниз, са затӀ гьат тавурла гъилиз, акъудич а дуван кьилиз, кхьиз гуз суьрет, судуяр. Квез жедайвал за лугьуда, шумуд фекъир куьне куда, стха куьне маса гуда, тагайтӀа ришвет, судуяр. ТакӀандахъ элкъуьрна далу, кепекдик маса гуз халу, ахьтинбурал жибин дулу жедай туш девлет, судуяр. Фена икӀ шумуд замана, эй, фекъир, дели-дивана, квез авуна Сулеймана, чир хьухь и туьгьмет, судуяр. Аферин, чан хва, ацукь. Ингье вахтар вилик физва. Амма чаз аквазвайвал, СтӀал Сулейманан шиирар, санлай къачурла яратмишунар, гьам мана-метлебдин, гьам жанрдин темайрин жигьетдай чун яшамиш жезвай 21 лагьай асирдин макъамдани чан алайбур яз ама. ТӀебии кар я къенин юкъуз СтӀал Сулейманан тӀварунихъ шегьеррин куьчеяр, карханаяр, лезгийрин муздрамтеатр, вич дидедиз хьайи Виликан Куьре округ, музей гала, кьакьан ва гуьрчег гуьмбетар ава. Хайи югъ шаир гьар йисуз чи районда вини дережайра аваз къейдзава. СтӀал Сулейманан уьмуьрдиз ва яратмишунрикай кхьенвай ктабринни илимрин кӀвалахрин кьадарни гзаф я, аялар. Исятда чна «Назани» шиир манидалди лугьуда. Вилик я гьар са миллет, чи мектебдин кӀвал, Назани, на дидедиз ая минет, вуна ая кӀел, Назани. КӀвачер я ругьар вилилив, авам яз амукьиз гьайиф, герек гьакӀ я кесиб синиф, илимдин кӀвенкӀвел, Назани. Лезги миллетдин абур, бажарагълу халкьдин шаир, вири девиррин шииратдин нурлу гъед, тарихдин дестек ва халкьдин дамах Агъа СтӀалви Гьасанбеган хва СтӀал Сулейман 1937 лагьай йисан 23 лагьай ноябрдиз, 88 йисан яшда аваз, экуьн кьиляй 11 жез 15 декьикьа амайла, Агъа СтӀалдал вичин кӀвале чи арадай акъатна. Шаир 26 лагьай ноябрдин Махачкъала шегьерда сятдин кьудаз кучуднава, сурухъни шаирдин суьрет къалурзавай кьакьан гуьмбет гала. СтӀал Сулейманан къамат, тӀвар, чӀал гьар са лезгидин рикӀе гьамишалугъ яз амукьда. Квез къенин чи тарс бегенмиш хьанани? Квез къенин тарсуна чи вуч бегенмиш хьана? Лагь кван. Марат, лагь кван, чухва. Аялри шиирар кӀелзавай къайда. О, са бегенмиш хьана. Азиз, ваз вуч бегенмиш хьана? Заз вичери язавай мезенин мани бегенмиш хьана. Аферин, чухва. Мади, Раида, ваз вуч бегенмиш хьана, лагь кван? Заз СтӀал Сулейманан биография бегенмиш хьана. Уьмуьрдин рехъ бегенмиш хьана, ацукь. Баркалла, чи аялар. Квез шаирдин гьихьтин шиирар чир хьана? Эльнара? Мария, Цудлер. Ацукь. Мад Низами, лагь кван. Билбил. Ацукь. Мад сифте чир хьана? Лагь кван, Алина. Назани калхадиз. Ваз, Алина? Девлетлу я чиновникар куьледин цӀерид хуьр. Ацукь, чаруш, аферин. Аялар, Максим Горькийди СтӀал Сулейманаз гьихьтин тӀвар ганай? Ни лугьуда чаз? Майя, лагь кван, чаруш. Максим Горькийди СтӀал Сулейманаз 20 лагьай асирдин тӀвар, Гомер тӀвар гана. Гила килиг кван, аялар, и доскада алай шиирдин цӀарариз. Акурла Москвадин куьче, зун тӀуб са ракьаз амукьна, чиз амукьнач заз зи пеше, гъилер кучук кваз амукьна. Эхир я эвел тийижиз, жуваз анихъ гьал тийижиз, я рахадай чӀал тийижиз, зун лап рикӀ дакӀваз амукьна. Аялар, и шиирдин тӀвар гьикӀ я? Ни чизва? Азиз, лагь кван. ТӀуб са ракьаз, дуьз я. И шиир эхирдалди нигай давамар жеда, ни чирна чаз? Лагь кван, Азиз. Ийидай кьван веревирдер, гьални хьана жуван бетер, ахъайдай кас хьанач дердер, зун фикир чӀугваз амукьна. КӀвачел шалам, кьилел папӀах, гьанлай чӀур хьана зи кӀвалах. Шерик хьана чаз зи кӀвалах, хажалат жуваз амукьна. Акъатдай гаф четин сивяй, рахун луькӀуьн ийиз завай, эй, юлдашар, акьул завай, са версен яргъа амукьна. Сулейманан мецин дяве ажузвал кьур тушир хиве. Вуч ятӀани ам инал кӀеве, гьатна гьакӀ зурзаз амукьна. Ацукь, чухва, аферин. Къенин тарсуна хъсандиз иштирак авур аялар: Майя, Амина, Алина, Саида, Раида, квез къе вадар язва, Рамазаназни Низамидиз къе кьудар язва, мад сеферда, аялар, хъсандиз жавабар це. КӀвалин кӀвалах: СтӀал Сулейманан 150 йисаз талукьарнавай сочинение кхьиз ва тарсуна къведай чна гьам ахтармишда. Чухсагъул, аялар, къенин тарсуна иштирак авурдай, куьн сагърай.